Мега ханаласка УАЗ масина ларкюрах тестилер. УАЗ 4 виды хары на найнер масина ларкюрахтера Виктор Долгунов Кирейгер был үхістігілім болла. В республике тяга хавас турнерга бихе корреспондимат сырытта. Күрәхтеге жакускай кураттан тааттаттан усалдан танамматтан чорапчыттан хаңластан кыттаачылар келен уопсай тюрдан толору приваттақ УАЗ масыналар олортон 19 карбюратор уанна сүрбе бир инжектор мотордақ масыналар кыхтарын тургуттулар. Күрәхтеге уопсай бес этабынан ытылынна итенне сама күтүлэк супер экстрим ден тоңу харынан аян болла. Белейден әттеққа мене хаңлас луғын жағалтаты көмелуен бұ күрәхтеге бәр тәрәхін әқтік аста. Конечно, стимул берет, бейвайны дюйны, бу супардар бейвайларын бельселлеры, хайлары, улус-улус. Хасетапа айкыттачылар долгуян кыхтарын білемнехтерін көрдірділер. Хараны хелегеттен манчары икіс хаманды тамасыналары табылы бакка, үгіз күчі мағаддері көрсен, ол да болар күрақтығыға әрелләқті күтінілар. Масынауыт бу күрақтығы хағынлығын хағына табылы бакка, мотора жанан, оны капитал қалан қаян, бәлін түйін түйін часкалан ступыт, оны бу хаседа Тыңағыннақ күрәқтімігінен инжектор мотордағы масыналарға бастықы местені мені ханлас ұлығын майы хантыр хамандыта күйіні сетісті. Онтан карбюратор мотордағы масыналарға ұсалдан чаран хамандыта әнекі көнгі тақстан бастады. Местел әспеттер хатчының біремейінен сыналағы білестерінің нағырадыланан күйі көтілілі ұқ айынна атылар. Гүлнар Олықманова, Александр Шадрин, Сақы телевидене